Angbong bitul angke kolwok pulipula. Halang pasak lang. Pasak lang. Vice President. Pini nilitum APHLC Central Executive Committee Extended Executive Committee Pini Ingilo Legislative Assembly Committee a President Secretariatum an Lapen Women Wing a Secretariatum an Lapen Youth Wing a Secretariatum an Lapen MAC Committee Secretariatum an Lapen a President atum an along tinda President Secretary an dakchetong etlo Lapen dakchethan ulo kajethan o lambang ke nitum non damdedet po nitum non kaperai ke first APHLC Constitution lapen rules pini adopt that lo pe pass that lo pini arni pen ke labangso a constitution ateng pensi APHLC along ke claim atum an a member tum anta alam kroinan po lapen la soteng sinitum je Japon po. Number 2 bangke la long walk pu penapot rat atum mahupik lo pu aji pini kado itaning jepet lo. Jadi la kapamang hu hedet Japan. Nitum ge long walk non nini coming ton sita mo trok atarik pen ni Central Committee ke doam atum si long walk ke claim to po. Ini dolang lain lo di lapen ke Constitution along komadni amendment ke doji kangtung atum pan an ke laken next Central Executive Committee along amendment dia pan wan kami lalo ade da bang kupelang la ciklo janang bong tame ba ciklo ron api tame la pen hapo bang ke election nang elelo MP election la potsi neto unante mo crazier ni ang bong bala long walk ketang penamat neto election campaign committee seng depo lapen election committee, election campaign committee atum si a program tik po konat si ke dam tunangi ma popuson ma release ita jat sata ang yanitum tik po ala committee atum si lapuan si pinine tum peraidet ninging sam jinpen kado itum phanta choropik lo ninging sam jinpen dadak na meeting na che tong du lapen ka lam ka che than lapen kam ke claim po Kardong. Bahayan! APHLC bahay ng mga! Bahayan! APHLC bahay ng mga! Bahayan! Baklo po. Sige to ke hanti na ni.